Manga lo dek takuik. Tanang je lah. Kok ka diambek bana awak mah. Inyo nan ka susah ni. Mamak bang kan polisi. Apo manga lo takuik? Duduak tanang aja lah bang tu. Iyo, Bang. Aja deh. Hei. Selamat pagi, Bapak. Ya, Pak. Bisa dicaliakan surek-surek kendaraannyo? Oh, tanang tu, Pak. Ndak usah Pak ragu doh. Dah. Yo, Pak. Iko STNK lah ado. Cubo caliak SIM. Ya. Apak kan cuma tanyo surek-surek Honda je. Kan tu masuak surek-surek Honda. Alai. Batua. Kini kan kalau syarat mambawa Honda tu harus ado STNK, ado SIM. Oh, kalau itu tanang je lah, Pak. Kebetulan SIM ambo sadang bauruih kini, Pak. Sadang bauruih? Yo. Di ma bauruihnyo? Itu di kantua polisi, Pak. Ayo di kantua polisi. Yo, ndak mungkin di kantua rondo doh, Pak. Karano kalau mauruih di kantua polisi, paliang 15 menit lah salasai. Iko lah bara ari mauruih? Patang. Patang. Tapi ndak usah lah itulah, Pak, masalah kan. Kini ko surek Honda kan lah ado, Pak. Ah, nah itu doh. Berarti awak ndak bisa mancaliak SIM doh, nak? Ya. Helm ko sia ko? Oh, kebetulan, Pak, nan kamek, nan manih, nan rancak ko, Pak. Pacar ambo. Bana ko? Pak. Ndak sasuai yang tu, eh. Padialah, Pak. Ndak ka Apak lapen ambo tu. Ndak bisa doh, Jo. Karano surek kurang lengkap. Oh, ka calon rumah, Pak? Iyo. Ndak ado helmnyo, tapaso kami tilang lu supayo jadi pembelajaran bagi yang. Tanang yo, Pak, deh. Ha. Ambo telepon Mak Inggi ambo lu. Oh, telepon Mak Inggi? Iyo. Ah, cubolah, telepon lu. Tanang lah, Pak. Telepon lu. Capek yo, kami ka pai yo. Paling Apak nan ka diparintah yo, Pak, yo. Ah, cubo telepon lu. Yo, Pak. Afrizal Sahar. Ah, tu Pak Baris. Tadi, Pak. Tadi. Halo. Halo, assalamualaikum. Salam. Minggi. Apo? Apo kaba? Ah, ko ado kendala saketek, Minggi, ah. Apo tu, Nakan? Ah, ko, kebetulan wak sadang jalan-jalan jo calon urang rumah, eh. Weh, alah ado calon, eh? Oi, pastilah, Minggi. Eh, kamek yo? Oi, kamek bana lah nyo. Wayo, hebat lo, Nakan yo. Jadi, Minggi, awak sadang jalan-jalan, calon rumah ko yo ndak pakai helm doh. Jadi, awak di-stopnyo dek anggota, Minggi. Sia tu? Itu, Minggi. Hah? Sia tu? Ndak tahu awak sia tu, Minggi. Nan jaleh nampak dek awak, oh, ciek pangkek baru, Minggi. Randah pangkek baru. Iyo, Minggi kan lampek nak. Iyo, iyo. Ah, iko ciek baru, Minggi. Alah kecian tadi mah, Minggi. Jan usah stop ambo beko. Apak nan kasusahnyo, ndak bisa, tetap di-stop, eh. Baa caro encak, Minggi? Ndak namuahnyo lapeh Nakan yo doh. Indak. Lai gantengnyo? Oh, kalau awak caliak-caliak, Minggi mah. Ha, gagah Minggi lai. Jauah? Jauah. Wah, ah, di ma kini posisi Nakan? Ah, kebetulan ko di tapi jalan di sabalah kiri ko, Minggi, ah. Di ma tu? Ko dakek talao ko, ah. Ah, jadilah, kebetulan, ah, Minggi dakek sinan, bia ka situ deh. Tunggu sinan deh. Ambo tunggu siko, Minggi. Iyo, tunggu sinan. Ah, tu masuak tu. Oke, Minggi. Oke, oke, yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang nelpon siapa? Hei, tanang, Diak. Abang ko bukan urang sumbarang urang. Itu nan abang telepon tadi tu, Mak Inggi abang. Ampek pangkek di siko, ha. Ha, pokok adiak ndak usah takuik. Ha. Aris. Nin, lamo na paja tadi, sia telepon tu? Kecek e mamak e, Nit, Mak Inggi e. Tinggi pangkek? Kecek e iyo, Nit, tinggi pado pangkek kanit. Oh, wak tunggu lah, nak. Adi, Nit. Ah, lain. Pak. Ha, Pak. Ha, sabanta, Pak. Lah telepon? Lah, sadang OTW. Oh, iyo. Yo, kok lamo na kami ka siap razia lai, ah. Tapi kalau awak kecek tadi, Pak, ancak palapehan. Kalau Pak ambek tu tapaso Pak basaba manunggu lu. Foto punyo komandan lu, sia ko? Indak komandan awak ko. Caliak lu nyo. Ah, anggota Minggi. Net, net, net. Alhamdulillah. Apo, Pak? Ndak ado, Net. Kayak lala aja, kita lewat tadi. Kamanakan? Mari, sini. Minggi nan manangkok awak. Oh, ah, takah ado-ado se. Basabuik pangkek ciek, iyo memang ciek nyo. Hah? Tapi kuniang. Iyo kan tinggi ampek, ah. Iyo, ampek tapi putiah nyo kuniang. Tinggi komandan awak nyo tu. Tinggi tu. Iyo, bahaya lah tu. Kecek awak kok beda ciek duo tigo ampek. Cubo gini dah, Bang. Oh, udah ni, dah ka surang lah. Tinggi. Tenang, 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 jalan kaki. Dunsanak sadonyo, siapa pun kerabat kita, peraturan berlalu lintas harus tetap kita patuhi. Dan ingat, tetap jaga protokol kesehatan. Salam berlalu lintas, Satlantas Pariaman.